Цӕгат Ирыстоны бӕлвырд наукӕты йӕхи чи фӕлвары, уыдонӕн фадат фӕзынд Сочийы ахуырты ацӕуынӕн. Хъӕппӕрисыл сахадыдта ахуырадон центр «Сириус». Фӕсивӕд ацы гӕнӕнӕй пайда кӕнынц. Зӕгъӕм, ивгъуыд аз Цӕгат Ирыстонӕй центрмӕ ацыдис дыууын адӕймаджы. Фӕсивӕдӕн сӕ зонындзинӕдтӕ уарынц фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ. Фадат ма сын ис кӕрӕдзийы зонындзинӕдтӕй дӕр пайда кӕнынӕн. Ахсджиаг уый у, ӕмӕ сӕ уымӕн фидын нӕ хъӕуы. Центры ахуыртӕ пайда сты куыд фӕсивӕдӕн, афтӕ ахуыргӕнджытӕн дӕр. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй скъолайы программӕйӕ уӕлдай ма фӕсивӕд исынц ног зонындзинӕдтӕ. Ахуырадон центр «Сириус» Сочийы ис. Ӕрвылаз уырдӕм бахауынц нӕ бӕстӕйы курдиатджын фӕсивӕд. Къабӕзтӕ алыхуызон сты – наукӕ, аивад, спорт, литературон сфӕлдыстад. Центрмӕ хъӕуы ӕрмӕст курдиат бадӕттын ӕмӕ цалдӕр хӕслӕвӕрды сӕххӕст кӕнын. Кӕд скъоладзау ӕвзӕрстытӕ ацӕуа, уӕд ӕй Сочимӕ ахондзысты. Ацы сывӕллӕтты хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстам. Тынг курдиатджын ӕмӕ фыдӕбонджын фӕсивӕд сты. Ӕрмӕст скъолайы олимпиадӕйы нӕ архайынц, фӕлӕ ма ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркастыты дӕр. Сӕхи фӕлварынц куыд математикӕйы, афтӕ информатикӕйы дӕр.